Doni chwla nango, nango, nango. Chwla hamya naya, naya, naya. Rang siming no sini o. Sini o, sini o. Jaga jomi gwnang nango, nango, nango. Khaithum bwsa chwla nango. Nango, nango. iPhone nango, nango. Tabukni jora buiba sao kubui hamjaknai kebo kwrwi hwnwi tei chwng o video ni bisingo abono sanai nwng ang tini tei jora tangwi aswk logi song kwrwi. Ang ya mane khai nwng tangwi aswk single khe tongna kwlai khe atwi kha. Tei nwng o video naima ulo ang uansugo nwng tei single khe tongna nanglak hinkhe video no puila simi paithak jora kaham khe naidi. Skip khaya karwi naidi, jodi skip khaikha hwnkhai nwng single no laiphang romwi thangmankha, eba khai nini logi song tongmani ulo phano nono yakar kwlangthung, abagwi video no skip ta khaidi, just enjoy. Ani kokno kebo bwkha ta nadi, tinini video abo just entertainment ni bagwi swnamjakma se. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless thoughts are. Kaisa kubui kok sauna tabuk Valentine's Day ni jora je ang kahai single tongnai rok, ang ya mane buita jara single tongnai rok buino girlfriend boyfriend logi baksa tongmani eba beraima nukha hinkhe bwkhao uansugo o chini life o khe tei buphuru logi song manai kubui hamjakma bahai khe manai hin. Atwi khe saichung saichung uansugwi jora laio, haiphano tamo khainai? Nini ani thani se a talent eba manwi se kwrwi, aboni bagwino buino hamjago hwnwi samani ulo phano gosinai kwrwi. Norokbo tabuk ani kokno khwnai uansugwi tongkhana, tamo kobor kahai kok sai tongkha, hamjakna bagwi tamo bomtwi talent eba manwi nango hwnwi sai tongkha. Hinkhe ang tini abono sanai, i ang koborno wngkha tei norokbo khwnai naidi hamjakna bagwi a manwi abo tamo. Doni chwla nango, nango, nango. Chwla hamya naya, naya, naya. Rang siming no sini o. Sini o, sini o. Jaga jomi gwnang nango, nango, nango. Khaithum bwsa chwla nango. Nango, nango. iPhone nango, nango. Hinkhe norok kaham khe khwnai mankha na, aswk bai bo khwnawi buji maya kho hinkhe teisa khwnadi teibo bwkhano santi khaidi. Doni chwla nango, nango, nango. Chwla hamya naya, naya, naya. Rang siming no sini o. Sini o, sini o. Jaga jomi gwnang nango, nango, nango. Khaithum bwsa chwla nango. Nango, nango. iPhone nango, nango. Norok hinkhe kaham ni sai ekdom kaham kheno khwnawi mankha na hamjakna bagwi tabukni bwrwi rok tamo demand khai eba tamo uansuk. Aboni bagwi thangnai salo ano khoroksa mwnai kabui message khaikha, "Dara, ang khoroksa bwrwino mar khe hamjago, ang bono bahai khe manai kisa sadi." Bini abotwi message nukha hinkhe no ang swrapsa bohok ra sowi mwnwi paikha. Tangwi hinkhe o tabukni cherai rok tamo wngpaikha hamjakna bagwi sudu tips nango hwnwi. Ulo ang bo o mwnaino call khai kwbangma kok phwrwngwi rikha, tabukni jora bahai bahai khe hamjakna nang aborok. Tei norok to ano kaham khe saimano bui kahai kotor love guru wngwi maya phano 6 takani love guru. Aboni ulo je kabui message khainai o mwnai ani tips and trick eba formula use khaikha tei jolijagwi next day hamjakma kha kobor hospital thangwi bini kidney khaksa phalwi bike kaisa paina harkha NS 200. Aboni ulo hinkhe ang o mwnaino sakha, "Wngkha thangsidi, nono ang bwkrang thepai rikha, nwng sabo bai khitung thepai birna muchung birlaisidi." Tei norok display o kaham khe nugwi mankha na NX 200 ni power. Iko iko naidi, ani chwla naithok baithok Kailaibari o, ani chwla kosom phano ani chwlani NS 200 bike tongo, ang bini bagwi thwiphano mano. Hinkhe tei tamo sanai no, norokni le NS 200 bo kwrwi, scooty bo kwrwi, Vespa bo kwrwi, norok bahai khe tei bwrwi mansinai ba hwno, eba khe tei bahai khe hamjakma borok manai ba hwno. Ang abo bad khe just enjoy se. Hinkhe norok khe tamo hwno, tabuk bo love guru no bisas khaiya, chupchap khe tong, bui le ready tei booking se khai tongkha. Thangdi nwng bo dati phat phat hamjakma kha kobor hospital thangwi kidney khaksa dati phat phat phaldi, logi tei di sabono twina muchung. O jaga norok baksa khe uansugwi tongkha na, nwng buino sao nwng phaldi kidney hinwi. Ati ya, ang khe kirima bisi, abagwi tini ani thani na bike, na jaga jomi, na iPhone kunu se kwrwi, aboni bagwi ani bwrwi bo ano tini yakarwi kwlangkha. Tei o bwrwi abo kebo ya, je lama ongkhorwi demand khainai o khorokba eba pachjonani bisingo kwcharni bwrwi, abono ani hamjakma bwrwi se. Haiphano tei tamo khainai, bo ano tini ani thani bo je sanmani eba mana muchungmani maya hwnwi yakarwi kwlangkha. A bagwi tabuk khe bobo alka chwla bai hamjakna swkang lama lama ongkhorwi swkang puilano chirigwi demand khai tongo, tangwi hinkhe ang kahai ulo chalak je phaltu kok simi dap hwnwi jak ta malaithung hwnwi. Tei ang bo tini abono uansugwi nakha, bwskang salo bike, iPhone, jaga jomi paiya sak hase hamjakliya. Tei chwng chwlarokni bagwi norok je bwrwi bodol khorokba eba pajona khe lama ongkhorwi tini demand khaikha, ang norok jotono kok rwo, norok jotono ang bike paiwi khitungo twi berainai, norok keboni sudu ani si. Agoi agoi amtwi ako, sorry, abo khub koroi se sajago, khoroksano se control khaimaya, abar pajonano bahai khe control khainai. Ani khoroksa se tei bar baki norok line rina baidi dolrok. Jodi line rimaya hinkhai ang saichano ulo phano line rinanai, a kokno uansugwi siklarok. Jora kebono nasingya, a kok simi muitu narwkdi hinkhai ani no wngkha hai se. Tei last kok abono sanai, taklai 14 February Valentine's Day o ani bagwi kebo kwrwi hinkhai o Valentine's Day salo kisa watwi bai pherang bai seri bai sal hamya bai strike rok rijak thung. Direct kok sana thangwi Valentine's Day ni salo danga se wng thung. Tamoni hinba ang kahai je single rok buini girlfriend boyfriend khoroknwi himlaijak nasik tongman glak, mokol yoknai, mane khe ani yak buini ta je single tongnai rokni. Tei kaisa kok mwtaini thani ang khulumo je single tongnai norok taklai le logi song manbai sidi, jodi taklai bo maya hinkhai, laiphang hinkhai norokni bandano muitu narwkdi, haiphano Mahadev Mahaprabhu ang le laiphang rok sinina muchungya, bujidi ta ang tamo sana naikha. Mane ang bo logi song nango himani a kok se, norok khai abono biyang biyang ulta pulta negative phano uansuk tongkhana ang laiphang sinina muchungya hinma rokno. Aswk simiya je couple khoroknwi hamjak tongnai norok jodi o 14 February khoroknwi ongkhorwi berkha hinkhe norokbo datino breakup wngwi chwng kahai single ni dunia tongna wngjathung. Ako aborok haino se sao je single logi song maya eba kwrwi wngwi tongnai norok jodi bwkhani hamjakma borok mana muchung khe o kokno kaham khe khwnawi bujidi, tabukni bwrwi tamo nang dati phat phat hamjakma kha kobor hospital thangwi kidney phalsidi, ang le thangkha phalwi bike tei iPhone paigena. Norokbo thana swkang sai kwlangdi, o demand khainai bwrwirokno tamo sana muchung comment khai sadi. Tei tinini video abo just entertainment bagwi swnamjakma se, aboni kebo hamya tei negative rok ta uansukdi, hinkhe video no bahai wngjakha comment khai sadi. Abono karwi je 14 February berainai jotono breakup wngbai situng. Ang mwtaini thani amswk naio, tangwi hinkhe dunia je single eba saichung tongnai bo belai dukhu kapsin kabwi bwkhani kok kebono share khaimanya, aboni bagwi duniani joto borokno no single khe swnam rwdi, tamo chwla tamo bwrwi. Nangkhe ulo kajena phuru nai kajilaini jotono dol baksa khe. Ang je samani ani kokno khwnawi baksa borok breakup phano wngwi mano, jodi ulo breakup wngkha hinkhe ano comment khai ta kutuk phaidi eba ano message khai ta kutukdi. Amswkno tini bagwi video last jora naima bagwi belai khe hambai. Doni chwla nango, nango, nango. Chwla hamya naya, naya, naya. Rang siming no sini o. Sini o, sini o. Jaga jomi gwnang nango, nango, nango. Khaithum bwsa chwla nango, nango, nango. iPhone nango, nango.